27-letni mężczyzna szedł ulicą Fabryczną, prowadził rower, którego tylnie koło było zabezpieczone linką. Właśnie tym zwrócił na siebie uwagę jednego z przechodniów, który powiadomił o tym policję. Okazało się, że 27-latek rower ukradł, miał ponad 2 promile alkoholu i trafił do aresztu. Gdy wytrzeźwiał, usłyszał zarzut kradzieży, za co grozi kara do 5 lat więzienia. Jednoślad powrócił już do prawowitej właścicielki. Bukatowscy policjanci dziękują wszystkim obywatelom, którzy reagują na nie pokojące wydarzenia